Cangcut, mau lu tuh apa sih? Fitur-fitur lu semua nih udah dijadiin pro. Mulai dari animasi, dari pengekstrakan sound, apalagi dari efek-efek yang dulunya semuanya itu free, nggak ada pro. Lu tiba-tiba tambahin pro. Itu buat apa? Lu mau naik haji? Atau kebelet haji? Apa kamu lu iri sama Haji Torik? Mikir Cakcut, semua yang make lu itu rata-rata miskin. Tapi ada sih yang sanggup beli fitur pro lu itu. Tapi hargainlah manusia-manusia yang kere dan tidak mempunyai duit ini. Mendingan lu cari yang kaya, lu kasih pro. Yang rada-rada kismin, lu kasih free selama 50 tahun gitu.